Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ mārasenamāsanamāsanna vijayutsavo, jināyāpi na maññetha so no jetu jayaṃ jino. အာဆန္န ဝိဇယဥစ္စဝေါ ငါးပါး မန်း ဟုတ် ရန် သူပုန် ကို ဘုန်း ဂုဏ် ခြောက် ဆင့် အောင် ခြုံ ဝင့် ၍ လွင် လင့် တကူ အောင် ပွဲ ယူ ခါနီး ဖြစ် တော် မူ ပါ ပေ ထသော ယွန်း ဇိနော အောင် ဇေယျာဘိ အောင် သိဒ္ဓိ နှင့် ဗောဓိ ညွန့် ရှင် အောင် ပုလ္လင် ဝယ် ငါး အင် မန် ယုတ် ရန် ခလုတ် ကို တတ် မဟုတ် ရှောင် တခင် ဘုန်း တော် ညွန့် အောင် လံ တင် ၍ အောင် ပုလ္လင် ခံ ၌ ကတန် ရိပ် မှ အောင် ဘိသိက် သွန်း တော် မူ ခါနီး ဖြစ် တော် မူ သော အ ကျင့် မြတ် စွာ ဘုရား သည် အာဆန္နံ ဗုဒ္ဓဟေနံ ပုလ္လင် ခန်း ကို အ ရန် နယ် ချဲ့ လူ မဟဲ့ လို အတုမံ ပရမေ အရှင် ၏ ပတ်ဝန်း ကျင် ထံ တော် အနီး သို့ ဒုံ ဒု ချီ တက် ၍ လာ သော မာရသေနံ ကမ္ဘာ မြေ ပြင် ကောင်း ကင် တန်း ဝိုက် ပဲ့ တင် ရိုက် အောင် တိုက် ဟု ရွယ် ၏ စစ်သည် အပေါင်း သိန်း သောင်း ဘိုး ကြီး မာန မင်း ၏ ရဲ မက် တွေကို jināyāpi ကြောက် စိတ် လန့် စိတ် အ ရိပ် မသိ ဆန် ချီ တက် မြင့် မြက် တ ပင် ကလေး လုံး များ သော် လည်း na maññetha ပါရမီ စက် ဘုန်း လက်နက် ကြောင့် စစ် မက် များစွာ ချီ တက် လာ လည်း အရာ မရောက် မလောက် မလေး အရေး မယူ ရန် ငြိုး သူ မာန သင်း တို့ ကို ခွင် လုံး ပိုင် အခေါင် နှင်း လို မို့ အောင် ခြင်း ကြီး အောင် မြင် တော် မူ ခဲ့ လေ ပြီ။ သော ဇိနော အောင် ဇေယျာဘိ အောင် သိဒ္ဓိ နှင့် ဗောဓိ ညွန့် ရှင် အောင် ပုလ္လင် ဝယ် ငါး အင် မန် ယုတ် ရန် ခလုတ် ကို တတ် မဟုတ် ရှောင် တခင် ဘုန်း တော် ညွန့် အောင် လံ တင် ၍ အောင် ပုလ္လင် ခံ ၌ ကတန် ရိပ် မှ အောင် ဘိသိက် သွန်း တော် မူ ပြီး ဖြစ် တော် မူ သော ထို မြတ် စွာ ဘုရား သည် no အမဟံ မအောင် သေး ခင် အောင် ကြွေး တင် ၍ အောင် မြင် ရန် မျှော် ဘုရား တပည့် တော် တို့ အား jayentu အောင် ရန် အသင့် အောင် လံ လွှင့် ဖို့ အောင် ခွင့် မင်္ဂလာ အောင် ပါ စေ မှု ဇေယတု ဖြင့် အောင် ဆု မသွေ ပေး ဝေ တော် မူ ပါ အရှင် မြတ် ကြီး ဘုရား။ Jayampi အတန်တန် တန် အသွယ် သွယ် အန္တရာယ် မှောက် ရန် ဆိုး ရန် ညောင်း ကို မကြောက် မကျ အောင် နိုင် ရ ၍ အဋ္ဌမင်္ဂလာ ဖြာ ဖြာ နှင့် အောင် ရာ အောင် ရောင်း အောင် ဆု မြတ် ပေါင်း ကို detu ပေး တော် မူ ပါ မြတ် စွာ ဘုရား။ Detu yānika ca နိဗ္ဗာန် ရသည့် ဘဝ တိုင် အောင် ဟို နောက် နောင် ဝဲ ဂုဏ် ရောင် ထွန်း တောက် တမိုး အောက် ၌ တယောက် ထင် ပေါ သောင်း လုံး ကျော် ၍ ဘုန်း တေဇော ထောင် ရောင် မီး ကဲ့ သို့ မျက် စိ စိမ်း ပြုံး ပြုံး ညီးတဲ့ အောင် အောင် ဆု ကြီး ပေး တော် မူ ပါ မြတ် စွာ ဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhavitaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukā bhekhā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāraṃ kataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Punappunaṃ ဘဝသံသရာ ဖန် ခါ ကလျှင် ခန္ဓာ ဝဋ်စ အမြစ် မပြတ် နိုင် ဘဲ ဇာတိ ယောနိ လင်း တွင် လှည့် ပတ် မူ လျက် သန္ဓေ စွဲမှီ တည်နေ ဖြစ် ပေါ် ရ ခြင်း သည် ဒုက္ခ သန္ဓေ ဇာတိ ခန္ဓာ ရှိ လျှင် ဇာတိ ဇရာ မရဏ တို့ မကွာ နောက်ဆက် ဝင် နှိပ်စက် သဖြင့် သက်သက် ချမ်းသာ မဟုတ် ပါ ဘဲ လွန်စွာ ညှိုးနွမ်း ပင် ပန်း ဆင်းရဲ လှ ပေ ၏ Tasmā ထိုကြောင့် ahaṃ ဘုရား အလျာ သူ မြတ် ငါ သည် gahakāraṃ ဒုက္ခ ရှက်လင် ခန္ဓာ အိမ် ကို တင်ခြင်း ကြိုးကုပ် တည်ဆောက် လို သည် အယုဒ္ဓမာ အကြောင်းရင်း သမုဒယ သစ္စာ ဖြစ် သော တဏှာ ယောက်ျား လက်သမား ကို သဝေ သတော လက်သည်းစင်စစ် အဘယ်သို့ဖြစ်ဟု စိစစ်ထောက်လှမ်း စူးစမ်းရှာဖွေလျက် ကွာ စူးစမ်းရှာဖွေသော ဘုရားလျာ သူမြတ်ငါသည် အနိဋ္ဌိသံ အနိဋ္ဌိသတော တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ပိုင်းခြားထင်ထင်လင်းလင်းမြင်သည့် သဗ္ဗညုတဉာဏ်မဟာကို အဘနုကွေး ငါမရသေးသည်ဖြစ်၍ဝါ ငါမရသေးသောကြောင့် အနည်းကဓာတိသံ သာရံဘဝများစွာ သံသရာကာလပတ်လုံး ခန္ဓာဝေသံ ခန္ဓာငါးချက် ဒုက္ခစက်ကို ကြောက်လျက်ပင်လျက် ငါမခင်ဘဲ သံသရာဝဋ်ခြားရဟတ်၌ မရပ်မနား တပါးပါးလျှင် ပြေးသွားခြင်းလီခဲ့ရလေပြီ။ ဂဟကာရကဒုက္ခ ရှက်လိခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ် တည်ဆောက်လုပ်သည့် အယုဒ္ဓမ အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားဟဲလက်သမား ဣဒာနိ ဘုရားဖြစ်လံ ယခုအခါ၌ တွင်သင်တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို ဒိဋ္ဌော သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကို ရသဖြင့် ဒိဋ္ဌထင်လင် ငါမြင်အပ်သည် အသိဖြစ်ပေ၏။ တွင်သင်တဏှာယောက်ျားလက်သမားသည် ဂေဟံ ဒုက္ခရှက်လင် ခန္ဓာကိုယ်အတ္တဝတ္တိဟူသော အိမ်ကြီးကို ပုဏ္ဏနဂါဟတိ နင်းခြေနှင့်လည်း နင်းအသက်ကို လေးမဲ့လျံရှိန်ညာပစိန်ဖြင့် လေးကြိမ်ဖြတ်ခုတ် အမြစ်ပြုတ်သည့် သင်္ဂုတ်တို့ဟန် နင်ဖြစ်ပြီး မှန်သောကြောင့် တဖန်ထပ်လောက် နင်တည်ဆောက်နိုင်တော့မည် မဟုတ်တော့ကြ။ သေသင်တဏှာယောက်ျားလက်သမား၏ သဗ္ဗတစ်ခုမကြွင်း ကရိအောက်သော အလုံးစုံကုန်သော အာသုက ခိုင်မာတည်ဆောက် ခန္ဓာအိမ်တည်းဟူသော ဘုံကွန်းပြောက်၏ ထုံးလျောက်တိုင်းများ ကိလေသာတရားတို့ကို ဘဂဝါ သန္တာအငွေ့အသက်နှင့်တကွ အနုတယသတ္တိ ကြံမရှိအောင် စိစိကြည်ညက် ငါချိုဖျက်အပ်ကုန်ပြီ။ ဂဟကူတံ သစ္စာလေးအင်း နိဗ္ဗာန်လင်ကို မြင်ခွင့်မပေး ဝေးထက်ဝေးအောင် အရေးကလန္တဟံ ပိက္ခအဝိဇ္ဇာတည်းဟူသော အိမ်၏အထွတ်ကို ဝိသင်္ကတံ မုန်းမုန်းကြည်မွ ငါဖျက်ချအပ်လေပြီ။ စိတ်တံ ကိလေသာဟု မြူအညစ်အကြေး ကင်းဝေးရှုလွင် ငါဘုရား၏စိတ်အစဉ်သည် ဝိသင်္ခါရံ သင်္ခါရစက်ကွင်း ဒုက္ခကပင်းမှ လွတ်ကင်းရာအမှန် နတ်နိဗ္ဗာန်သို့ ကတံ အာရုံမျက်မှောက် သန္တိတ သိဒ္ဓိပေါက်သဖြင့် ဆိုက်ရောက်သက်ဝင်မိလေပြီ။ အဟံ သုံးလောကတွတ်တာ ငါဘုရားသည် တဏှာနံ ခယံ တဏှာတရား ရရှိပါ၏ ပြည့်ပြည့်ကုန်ခန်းရာ အာသဝက္ခယ စတုတ္ထမဂ်ဖိုသို့ ကတော စကဝါ ရိုက်ချောင်းတိုက်တစ်သောင်းမှ နာပေါင်းဗြဟ္မာ ကောင်းတင်ညာလျက် ကြည်သာဝမ်းမြောက် ငါဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီတကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaraṇasarāyatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅkena nisinno hoti vimuttisukhappaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena dhammasamādimauddahitvā ratiyā majjhimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ paṭilomaṃ sādhukaṃ manasākāsi. Idimasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yathā have pātubhūti dhammā ātāpino sato brāhmaṇassa aṭṭhassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာပါဒ လုံ့လဝီရိယလီရှိပေထသော Jhāyato အာနာပါနစသည် ဖုံဖုံသမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တ ခြင်းရာလက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆန်း မိုက် စိုက်အောင် စိုက်စိုက် စူးစူး အထူး မြဲမြံ ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါ ရှုအပ်သန်သောကြောင့် ယမနတ မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူများ၏ သန္တာ၌ Yadā အကြင်အခါ၌ ဓမ္မာ ဗောဓိပက္ခိယ တရား 39 ပါးတို့သည် abhaññe စင်စစ် pātubhavanti ဥပ ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ကြလေကုန်၏။ Yato ယင်းသော ဗောဓိပက္ခိယတရား 39 ပါးတို့ ထင်ရှားဖြစ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် paccayānaṃ အဝိဇ္ဇာစသော အကြောင်းတရားတို့၏ khayaṃ ကုန်ခန်းရာမှ aṭṭhaṅgata နိဗ္ဗာန်ကို avidhi ထိုထွင်းထင်းထင်း သိမြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Atha ထိုသော paccayakkhaya အမည်ရသည့် aṭṭhaṅgata နိဗ္ဗာန်ပရမတ်ကို atha ထင်းထင်းလင်းလင်း မြင်သောအခါ၌ atha ထိုရဟန္တာသခင်ရှင်သူများ၏ သန္တာ၌ abha တခုမကြွင်း khabbaṃ ဥဿုံ အလုံးစုံကုန်သော ဘင်္ဂ နိဗ္ဗာန်ကို ထိုထွင်းမသိခြင်းကြောင့် ကိုယ်တွင်း၌မှ ဖြစ်ပေါ်လာမည့် ဘင်္ဂ ယုံမှားတရားစုတို့သည် vappayanti ဝိ apayanti နှင်းလျှင် လျှင်ကျောက်စီးနှင်းပေါက်သို့ ကင်းပျောက်ချုပ်ငြိမ်း ရုပ်သိမ်းကြရလေကုန်သတည်း။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaraṇerantarāya tīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā sattahaṃ ekapallaṅke nisinno hoti. Vimuttisukhappaṭisaṃvedī. Atha kho bhagavā dasa sattahassa issayena dhammasamādimauddiṭṭho āratiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ sādhukaṃ manasākāti. Idimasmiṃ sati idaṃ hoti, imasu pādā idaṃ uppajjati, imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā idamantā viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vītubhayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhanti. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာနှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မာပါဒ လုံ့လဝီရိယလီရှိပေထသော jhāyato အာနာပါနစသည် ဖုံဖုံသမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တခြင်းရာလက္ခဏာကို အပ္ပနာ ခိုက်ဆန်း မိုက် စိုက်အောင် စိုက်စိုက် စူးစူး ထူးမြဲမြံ ရှုအပ်သန်ပေထသော ဝါ ရှုအပ်သန်သောကြောင့် ယမနတ မကောင်းမှုဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာသခင်ရှင်သူများ၏ သန္တာ၌ Yadā အချိန်အခါ၌ ဓမ္မဗောဓိဝဂ္ဂိယ တရား 37 ပါးတို့သည် bhave စင်စစ် pātubhūti ဥပ္ပ ထင်ရှားဖြစ်ပွားကုန်၏။ Tadā ထိုအခါ၌ thuriyo ယုဂန္ဓု တောင်စွန်းမှ ပေါ်ထွန်းထွက်ပြု ဦးတည်မူသော နေမင်းသည် antalikkhaṃ အဆသဖြင့် မိုးကောင်းကင်ကို obhāsayaṃ ဩဘာသယန္တော မိမိအရောင်ချည် တန်းတောင်မြင် မိုက်မှောင် ပယ်ရှင်ထွန်းလင်း တောက်ပလျက် tiṭṭhati iva တည်သကဲ့သို့ သော ဗြဟ္မဏော ထိုရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်သည် tehi dhammehi ထိုဗောဓိဝဂ္ဂိယတရား 37 ပါးတို့ဖြင့် mārasenaṃ ကာမရာဂစသည် 10 ဓာတ် မန်စစ်တပ်ကို vidhūpayaṃ vidhūpayanto မှုန်မှုန်ညက်ညက် တိုက်ဖျက်ပယ်ဖြောက်လျက် tiṭṭhati ပညာတစောင်းဉာဏ်တော်ရောင်ဖြင့် ထွန်းပြောင်ထိန်လက် ပြူးပြူးပြက်လျင် နေစက်နှုန်းတူ တည်တော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။ Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā virūḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ Taṃ samuddaṃ niccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuddaṃ niccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuddaṃ niccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, ete dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā ဓမ္မမြတ် သင်္ခါနိစ္စဓမ္မာနံ သမ္ပန္နတြပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလာဓမ္မာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ ကုသလာနံဓမ္မာနံ သမ္ပန္နတြပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလာဓမ္မာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ အဗျာဂတာနံဓမ္မာနံ သမ္ပန္နတြပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အကုသလာဓမ္မာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ အကုသလာနံဓမ္မာနံ သမ္ပန္နတြပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အကုသလာဓမ္မာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ အဗျာဂတာနံဓမ္မာနံ သမ္ပန္နတြပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အဗျာဂတာဓမ္မာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ အဗျာဂတာနံဓမ္မာနံ သမ္ပန္နတြပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အဗျာဂတာဓမ္မာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ ကုသလာနံဓမ္မာနံ သမ္ပန္နတြပစ္စေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ အဗျာဂတာဓမ္မာ ပစ္စိမာနံ ပစ္စိမာနံ အကုသလာနံဓမ္မာနံ သမ္ပန္နတြပစ္စေန ပစ္စယော။ Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ sammanantarā, ye ye dhammā uppajjanti cetāsitakā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ sammanantarā passena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cetāsitakā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cetāsitakā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubojanamhi upanissayāpacchayena paccayo, puggalomhi upanissayāpacchayena paccayo, senāsanamhi upanissayāpacchayena paccayo, purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ purejātapaccayena paccayo, manoviññāṇadhātuyā dantamettakaniccaddhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikadhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ṭhānattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanicchadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanicchadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanicchadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanicchadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakanicchadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ṭhatattarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Saṃyojapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ saṃyuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpinadhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpinadhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi paccayoti. Cattāro khandhā rūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittasaṅkhātā dhammā cittasamuṭṭhānā nāmarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraṇiruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānā nāmarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Satta sattāhamissāmi, nātho yo sattasammati. Patvā samantapaṭṭhānaṃ okāsaṃ labhate tadā. နာ်တော်လူသုံးမျိုးတို့၏ ကိုးစားရာတဆူဖြစ်တော်မူသော ယောသတ္တာရှင် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် tattha tathāhamesmi tattha ခုနှစ်လီ နော ဆယ်လီဝဲ ဖြစ်လျက် ဗွေချမ်းရတနာဂရ tattha၌ vābalaṅka tattha animitta tattha siṅgāma tattha ရတနာဂရ tattha ajapāla tattha mucalinda tattha ရာဇာရတနာ tattha ဟူသော tattha ခုနှစ်လီ နော ဆယ်လီဝဲ ဖြစ်လျက် ဗွေချမ်းရတနာဂရ tattha၌ tattha dhammabhaṅganī vibhaṃ dhātugatā puggalabyañjanakatha vatthu ယမႆႉပဋ္ဌာန်း ဗိဓမာခုနှစ်ကျမ်းတို့ကို သမသေက အလီလီရှိခဲ့နီသာ ပါရမီဘုံစည်အသီးသီးကြောင့် နှိုင်းရှိမဲ့ရှဲ နဲနဲမွေ့သိမ့် တေစိန်ပြောထု သဗ္ဗညုဖြင့် ရှေးရှုတတ်တတ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Tattha ထိုသို့ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသောအခါ၌ samantapaṭṭhānaṃ ယူဇနာပေါင်း 84,000 နဲ့ ဝှမ်းဆောင်သာ ကျောက်တောင်ပတ်ခွေ သမုတ်ရေထက် အနေကျယ်ဝှမ်း နီးစုံဆန်းသော samantapaṭṭhāna ကျမ်းကြီးသို့ patvā ဉာဏ်ရည်တော်လျောက် အစဉ်ရောက်၍ ñāṇaṃ က အလီလီဖြစ်ခဲ့နီသာ ပါရမီဘုံစည်အသီးသီးကြောင့် နှိုင်းရှိမဲ့ရှဲ နဲနဲမွေ့သိမ့် တေစိန်ပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် okāsaṃ မြူးထုကျက်စား ကစားခွင့်ကို labhate ရတော်မူခဲ့လေ၏။ Yojanānaṃ satta yāmo tiṃsatimirapiṅgalo kilokāsaṃ samuddheva gambhīre labhate yathā. Yathāpamā တန်တု အပြိုင်ပြု၍ နှိုင်းရှုစရာ ဥပမာပုံဆို ဘယ်ကဲ့သို့နည်းဟူမူကား yojanānaṃ 7100 vītā uddabba gāvudātīti cattāri gāvā ယူဇနာတို့၏ tiṃsa satta yāmo 500 ရှိလျား လွန်ကြီးမားသော timirapiṅgalo တိမိရပိင်္ဂလာ အမည်ရသော ငါးကြီးသည် gambhīre ယူဇနာပေါင်း 84,000 နှင့် ဝှမ်းဆောင်သော samuddheva samuddhe eva တောင်ခွေပတ်ချုပ် ရေသမုတ်၌သာလျှင် kilokāsaṃ မြည်းစမ်းရွှင်ပြယ်စမ်းပဲ ခပ်ကူး မြူးထုကျက်စား ကစားခွင့်ကို labhate yathā ရလေသကဲ့သို့ evaṃ tattha ထိုအတူ ñāṇaṃ က အလီလီဖြစ်ခဲ့နီသာ ပါရမီဘုံစည်အသီးသီးကြောင့် နှိုင်းရှိမဲ့ရှဲ နဲနဲမွေ့သိမ့် တေစိန်ပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် okāsaṃ မြူးထုကျက်စား ကစားခွင့်ကို labhate ရတော်မူခဲ့လေ၏။ Tāmasantassa taṃ dhammaṃ tattha satthu sarīrato taṃ taṃ dhāvanti sapaṇṇā lohitādhipatiraṇā. Tattha ထိုသို့ အခွင့်တော်ရတော်မူသောအခါ၌ taṃ dhammaṃ ပရမနုညူ ပုံတူအလှ သိမ်မွေ့နူးညံ့စွာသော ထိုပဋ္ဌာန်းတရားကို tāmasantassa သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော satthu နော ဗြဟ္မဏလူသုံးပုံသူကို ကြည်ဖြူရွှင်ပြုံးရွှင်နှလုံးဖြင့် ဆုံးမတော်မူပေတတ်သော မြတ်စွာဘုရား၏ lohitādhipatiraṇā သွေးတော်စသည် ကြည်လင်တောက်ပခြင်းကြောင့် sarīrato ပကတိအတောင် 18 တောင်ပေါ် ရွှေကိုယ်တော်မှ sapaṇṇā မျိုးရွှေဖြူနီမှောင်ရီပြိုပြဲတခဲနက်အား ခြောက်ပါးသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် taṃ taṃ ṭhānaṃ ဝဲရရှေ့နောက်အထက်အောက်စွာသော ထိုထိုယဌာနသို့ dhāvanti ထိုဤမှာမှာပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်၏။ Nīlā yā nīlaṭhānehi pīto dvādasa lohitā, tamhā tamhā tumhiñcettha nikkhammentu pabbatakā. Nīlaṭhānehi ဆံတော်မြင်းနှင့်တုပ်စွာသော ညိုရာရာအရပ်တော်တို့မှ nīlā yā ဝန်းကျင်ပြန့်ဝဲ ဖြတ်မြောက်ကျဲအပ်သော အောင်မဲညိုကြာညို မျက်စိညိုကဲ့သို့၎င်း တလျက်လျက် တငြိမ့်ငြိမ့် တအိမ်အိမ် တနွယ်နွယ် တလွယ်လွယ် ခပ်အပ်သော ပတ္တမြားရညို ပစိုးညိုကဲ့သို့၎င်း၊ ထိုတို့ယခွင်ဝန်းကျင်ပတ်ကွယ် မိုးနှင့်မြေကို လွှမ်းအုပ်ညိုစေလျက်၊ မဲနှင့်ရောင်အတွက် ပြန်လဲစိမ်းစိုညိုသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမိတ်သု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်တည်း။ ပိဋဒါနေဟိ ရှင်ဤကိုယ်ရေးဝါရွှေရာအရပ်တော်တို့မှ ပိဋပတ်လီဝန်းကျင် ရွှေရည်ရင်ဆန်း ရွှေပစိုးဖြန့်လှမ်းသကဲ့သို့၎င်း၊ ကြည်ကြူမှုန့်ရွှေဝါမြင်းသီလ ဆေးတံပွင့်မဟာလှေကားပန်းတို့သည် ကောင်းကင်ပြည့်ပြန့်သကဲ့သို့၎င်း၊ ဖုံးလွှမ်းမိုးကာ ဆယ်မျက်နှာရပ်ခွင်ကို ဝါလွင်ထိန်လင်းစေလျက် ဝါဝင်းထိန်ပြည့်ရွှေသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမိတ်သု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ ဩရဒဒါနေဟိ အရိုးတော်သွားတော် မျက်ဖြူတော်ဟုဆိုအပ်သော ဖြူရာရာအရပ်တော်တို့မှ ဩရဒပတ်လီဝန်းကျင် ငွေအိုးမှသွန်းအပ်သော နို့ရည်အရင် ကောင်းကင်ပြည့်ငွေဘိတံ ဝေဂမတိန်မြင့်က တဝင်းဝင်းတနွမ်းနွမ်း တလွဲလွဲခတ်အပ်သော ငွေပြားရ ငွေစပယ်ပင် ခွေနွယ်ပြာဖြူ ပြန်လေးဖြူ ကြယ်ယုံတို့ အုပ်ဖုံးငါရှက်ထွေးသကဲ့သို့ ဖြူဖွေးသပ်ပဲစင်ကြယ် သန့်ရှင်းသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမိတ်သု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ လောဟိတဒါနေဟိ မျက်စိသားသွေနီးတွေ့ရာအရပ်တော်တို့မှ လောဟိတဆုံးမုန်းတတ်ဆွဲရဲသောချစ်ရည် ကပလနီမြန်းလဲခေါင်ရမ်းမိုးဆွေ ပန်းကသစ်အနေလို ရေမြေရောကောင်းကင်မှာ အာကာသအဇတမှ တိမ်မိန်လာရှက်မြည်သကဲ့သို့ နီတွေးထိန်ခြင်းဝင် လွင်သောအဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမိတ်သု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ တု ထိုမှတပါးကုန်သော မင်းစိတ်ထားမဲနီညိုလောင်းရိုးရှက်ပေါင်းသဖြင့် မောင်းမဲ့မှိုင်အောင် မုံရီသောအဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်းကောင်း၊ ပါပတရာလကဆုံးက အဇရာပြည့်ကျဲကောင်းကင်လည်းက လျက်နှင့်ရှကုပူရည်မြူးစံ မိပေါက်လျံကဲ့သို့ ဝဲပြန်တက်သက်ပြုပြတ်သောအပြင် တခဲနှင့်ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်းကောင်း၊ ဓမ္မဓမ္မသရိရပရိသ ဤသို့သောတန်ဤအရပ်ဟု မသတ်မှတ်နိုင် ထွန်းပြန်ရွှန်းဆိုထိုထိုကိုယ်တော်စိတ်မှ နိက္ခမိတ်သု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုညယခုနေ့တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန်တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးခန့်ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ကွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ Evaṃ sabbanāraddhiyo iṭṭhāya vijjavādarā, āpatitā vītavanti pavanatanti taṭṭhikā. Evaṃ ဤသို့ iṭṭha sabbanāraddhiyo ညိုရွှေဖြူနီမှောင်ရီပြိုပြဲတခဲနက်အားဖြင့် ထိုခြောက်ပါးသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် ယဝိဇ္ဇာဝါသရာ သာသနာတော်ရောင်ထွန်းပြောင်ထိန်လျက် ယနေ့ထက်တိုင်အောင် အာဘဒေသ ဝန်းကျင်ပတ်ခြုံလုံးစုံ သက်စ အရပ်ဒေသ ဆယ်မျက်နှာတို့သို့ vidhāvanti ထိုဤမးမှာ ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်ပြီ။ တဋ္ဌိကံ ရောင်ခြည်တော် ခြောက်အစဉ်လျောက်၍ ရောက်လေရာရာ ပရိသပင် ဥယျာဉ်ဗိမာန် အစရှိသော ထိုတောအရပ်၌ ဖြစ်ကုန်သော ပဗ္ဗလက်ဆယ်ချောင်းဖြင့် သောင်းစကဝ ထွန်းနိုင်ပါသော ဗြဟ္မာနန္ဒမင်းစသည်တို့၏ ကိုယ်ရောင်ဘုန်းရောင် အစရှိသော အရောင်တို့သည် nassanti တေစိမ့်ပယ်ရှင်း မထွန်းလင်းနိုင်သည်ဖြစ်၍ ကွယ်ကင်းပြေပျောက်ကြရလေကုန်၏။ Iti sabbanāraddhitā aṅgīrasoti nāma သော loke paṭṭhata guṇantaṃ vande buddhaṃ namatti yaṃ. Iti ဧဝံ ယထာ ဥဒ္ဓါနေန အကျင့်အကျင့် စွာခဲ့ပြီးသောနည်းဖြင့် sabbanāraddhitā ခြောက်ပါးသော ဆင်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်ရှိတော်မူသည် အဖြစ်ကြောင့် nāma သော လွန်ကဲထူးမြတ်ဂုဏ်သကကြောင့် ရတော်မူအပ်သော အတ္တာနုဂရာ မည်သောအဖြစ် အင်္ဂိရသောတိ အင်္ဂိရသဟူ၍ လောကေ လောကသုံးရပ် ဘုံသုံးထပ်၌ ပဋ္ဌတဂုဏံ ကြီးမြတ်အောက်တဲ့ ပြန့်တဲ့ ကျော်စောသော ကျေးဇူးတော် ဂုဏ်တော်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော နမတ္တိယံ တလောကလုံး ညွှန်ယုံဖြန့်မော် ရှိခိုးပူဇော်ခြင်းငှာ ထိုက်တော်မူပေတတ်သော တံ ဗုဒ္ဓံ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပတ္တမြားမြတ်ရှင် လက်ဝယ်တင်သော ထင်ထင်ကြီး သိမြင်တော်မူပါပေသော လောကထွတ်တာ ထိုမြတ်စွာဘုရားကို အဟံ တရားဉာဏ်ဝင်း ရှုဆင်ခြင်မှု မစင်မကြဲ ရွံဖွယ်လုံးလုံး 32 ဝ ခွတ်ထာသကို ကာယသမုတ် အကျွန်ုပ်သည် ဝန္ဒေ ဝန္ဒာမိ သက်တော်ရှိစဉ် သုံးလို့ရှင်ကို ထင်ထင်မှန်းရည် ယုံကြည်ကျိန်ကျိန် သဒ္ဓါရှိန်ဖြင့် ဦးနှိမ်ညွတ်ကာ လက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Yathānubhāvato yakkhā neva dadanti bhīsanaṃ, yañhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, dukkhaṃ dupati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantamantaṃ paṭambidamesa, bhikkhu ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamaṃ vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokavidū bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. Ajja sabbā soceyyaṃ vuḍḍhaṃ sumaṅgalā. Dukkiṃ duggatiṃ kāmiṃ pūrentu sabbapāramī. Ajja sabbā ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ကိုယ်ဒေသနှင့် ပျော်ကြစပ်ရာ သတ္တဝါမှန်သမျှတို့သည် soceyyaṃ အိပ်မက်ရာမဲ့ ကောင်းစွာမက်၍ နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā မင်္ဂလာ ကျက်သရေ ရှက်ဝေလန်းသဖြင့် ဆန်းပွင့်ကြကုန်ပြီဖြစ်၍ vuḍḍhaṃ ကောင်းစွာ မိုးသောက် အလင်းရောင်လည်း ထမြောက်နိုးကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Duggatiṃ kāmiṃ အပါယ်သုဂတိ ရောက်မည်အကြောင်း မကောင်းညစ်ဆိုး ဒုစရိုက်တရားမျိုးကို dhussantu သူတော်လက်နှင့် တရားစက်ဖြင့် ဖြိုဖျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramiṃ အလောင်းလျာ ဖြည့်ကောင်းရာသည့် သုံးပြာဆယ်လီ ပါရမီအပေါင်း အကျင့်ကောင်းကို pūrentu တဆင့်ထက်တဆင့် ရင့်သထက်ရင့်အောင် မလင့်ပုံသေး ဖြည့်ကျင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva kho suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīlava sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ, sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Taṃ sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo, ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgā pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā sānāgā vesālā sahatacchakā, ကမ္ဘလဿတရာ အာဂုံ ပါယာဂ သဟ ညာတိဘိ ယမုနာ တတရတဿ အာဂု နာဂယဿသိနော ဧရာဝဏော မဟာနာဂော သောပါက သမိတိံ ဝနံ ယေ နာဂရာဇေ သသ ဟရန္တိ ဒိဗ္ဗာဒိဇာ ပက္ခိဝိသုဒ္ဓစက္ခု ဝေဟာယသ တေ ဝနမဇ္ဇပတ္တာ စိတ္တရသုပန္န ဣတိ တေသ နာမံ။ အဘယံ တထ နာဂရာဇာ နမာသိ သုပန္နတော ခေမမကာသိ ဗုဒ္ဓော သန္တာဟိ ဝါစာဟိ ဥပဝယန္တာ နာဂါ သုပန္နာ သရဏမကံသု ဗုဒ္ဓံ ဇိတံ ဝဇိရဟတ္တေန သမုဒ္ဒံသုရာသိတာ ဘာတရော ဝါသဗ္ဗော တိဋ္ဌေ ဣန္ဒိမန္တော ယဿသိနော ကာလကဉ္ဇာ မဟာဘိက္ခာ သုရဒါနဝေဂသ ဝိပ္စိတ္တိ သုစိတ္တိ စ မဟာရာဒော နမုစိသဟ သတ္တေဇ ပလိပုတ္တာနံ သဗ္ဗဝေရောဇ နာမကာ သန္နချိတဝ ပလိသေနံ ရာဟုဘဒ္ဒမုပါဂမုံ သမယောဒာနိ ဘဒ္ဒန္တေ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ အာပောဇ ဒေဝါ ပထဝီဇ တေဇော ဝါယော တထာဂမုံ ဝရုဏာ ဝါရဏာ ဒေဝါ သောမောဇ ယသသသဟ မေတ္တာ ကရုဏာ ကာယိကာ အာဂုံ ဒေဝါ ယဿသိနော ဒသေတေ ဒသဒ္ဒါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယဿသိနော မောဒမာနာ ဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ ဝေတု ဒေဝါ သဟလီဇ အသမ္မာဇ ဒုဝေယမ စန္ဒသုပဏိသာ ဒေဝါ စန္ဒမာဂုံ ပုရခတ္တဝါ သူရိယသုပဏိသာ ဒေဝါ သူရိယမာဂုံ ပုရခတ္တဝါ နက္ခတ္တာနိ ပုရခတ္တဝါ အာဂုံ မန္တဝလဟကာ ဝသုနံ ဝါသဝော သစ်တော သက္ကော ပါဂါ ပုရိန္ဒတော ဒသေတေ ဒသဒ္ဒါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယဿသိနော မောဒမာနာ ဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ အထာဂုံ သဟဘူ ဒေဝါ ဇလမဂ္ဂိ သိခာရိဝ အရိတ္တကဇ ရောဇာစ ဥမာ ပုပ္ပနိဗ္ဗာသိနော ဝရုဏာ သဟဓမ္မာစ ဣဇုဒါစ အနေဇကာ သူလေယရုဇိရာ အာဂုံ အာဂုံ ဝါသဝဏိသိနော ဒသေတေ ဒသဒ္ဒါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယဿသိနော မောဒမာနာ ဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ သမ္မာနာ မဟာသမ္မာနာ မာနုသာ မာနုသုဒ္ဓမာ ခိတ္တပရောသိကာ အာဂုံ အာဂုံ မနောပရောသိကာ အထာဂုံ ဟရယော ဒေဝါ ယေဇ လောဟိတဝါသိနော ပါရဂါ မဟာပါရဂါ အာဂုံ ဒေဝါ ယဿသိနော ဒသေတေ ဒသဒ္ဒါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယဿသိနော မောဒမာနာ ဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ သုက္ကာ ကရမ္ဘာ အရုဏာ အာဂုံ ဝိဃနသာ သဟ ဩဒါတကฉပါမောက္ခ အာဂုံ ဒေဝါ ဝိစက္ခဏာ သဒ္ဓမတ္တာ ဟရကဇာ မိဿဂါဇ ယဿသိနော ထတယံ အာဂပစ္စုနော ယောဒိသာ အဘိဝဿတိ ဒသေတေ ဒသဒ္ဒါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယဿသိနော မောဒမာနာ ဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ ခေမိယ တုသိတံ ယာမံ ကတ္တဂါဇ ယဿသိနော လမ္ဘိတကာ လမသစ္တာ ဇောတိနာမဇ အာသဝါ နိမ္မာနရတိနော အာဂုံ အထာဂုံ ပရနိမ္မိတာ ဒသေတေ ဒသဒ္ဒါ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယဿသိနော မောဒမာနာ ဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṇnāgaṃ candaṃva asitātikaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassino. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇho senaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbetānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saṭṭhi hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Attadantā bhayaṃ jātaṃ janaṃ passatha mēdakaṃ, taṃ vegaṃ kittayissāmi yattha saṃvijitaṃ mayā. Bhaṇḍamānaṃ vacaṃ disvā majjhe appodake yathā, aññamaññehi byāroḍḍhe disvā maṃ bhayamāvisi. Samantamāsāro loko disā sabbā sammiritā, icchaṃ bhavanamattano natthattā saṃ anositaṃ. Osāne ceva byāroḍḍhe disvā me āratī ahu, aṭṭhittasāṇalamatthakiṃ duddasaṃ hadayanisitaṃ. Yena sāṇalena otiṇṇo disā sabbā vidhāvati, tameva sāṇalamabhuñja na dhāvati na sīdati. Tattha sikkhanukiyanti yāni loke kaditāti, na tesu pasutto siyā nibbijā sabbaso kāme. Sikkhi nibbānamattano tisso siyā appagabbho amāyo hitāpesuno. Akkodano lobhapāpaṃ vivajjaṃ vitare muni, nindantaṃ taṃ sahethinam pamādena na saṃvasse. Atimānena na diṭṭheyya nibbānamānaso naro, mosavijjena niyetha rūpe sanehaṃ na kuppaye. Mānañca parijāneyya sahasā virato care, purāṇaṃ nābhinandeyya nave khandhe na kuppaye. Heyyamānena soceyya ākāsaṃ na sito siyā, ကေတံပြုမိ မဟော်ဂေါတိ အာဇဝံပြုမိ ဈပ္ပနံ အာရမ္မဏံ ပကပ္ပနံ ကာမပဉ္ကော တုရိသယော သေသံ အဝုက္ကမ မုနိ ထလေ တိဋ္ဌတိ ဗြဟ္မဏော သဗ္ဗံ သော ပတိနိဿဉ္စ သဝေသန္တောတိ ဥဇ္ဇတိ။ သဝေ ဝိဓာ သဝေ ဓဂု ညတ်ွာ ဓမ္မံ အနိဿိတော သဗ္ဗသော လောကေ ဣရိယာနော နပိ ဟေတိဓ ကဿဇိ။ ယောဓ ကာမေ ဣဇတရိ သင်္ကံ လောကေ တုရိသယံ န သော သောဇတိ နိဿတိ စိဏ္ဏသောတော အဗန္တနော။ ယံ ပုဗ္ဗေ တံ ဝိသောသေဟိ ပစ္ဆာတေ မာဟု ကိစ္ဆနံ မိဿေ စေၼော ဂေသတိ ဥပသန္တော စရိဿသိ။ သဗ္ဗသော နာမရူပသမ္မိ ယဿ နတ္ထိ မမယိတံ အဿတဿ န သောဇတိ သဝေ လောကေ န ဇီယတိ။ ယဿ နတ္ထိ ဣဒမ္မေတိ ပရေသံ ဝါပိ ကိစ္ဆနံ မမတံ သော အသဝိန္ဒံ နတ္ထိမေတိ န သောဇတိ။ အနိဋ္ဌုရေ အနနုဂိဋ္ဌော အနိဇ္ဇော သဗ္ဗဓိသမော တဏိသန္တံ ပပြုမိ ပုဇ္ဇိတော အဝိကမ္ပိနံ အနိဇ္ဇဿ ဝိဇာဏတော နတ္ထိ ကာစိ နိသင်္ဂတိ။ ဝိရတော သော ဝိယရမ္ဘာ ခေမံ ပဿတိ သဗ္ဗဓိ န သမေသု န ဩမေသု န ဥဿေသု ဝရတေ မုနိ သန္တော သော ဝိတမစ္ဆေရော နာဒေတိ န နိရဿတိတိ။ အတ္တဒန္တသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ သဗ္ဗေသု စက္ကဝါလေသု ယက္ခာ ဒေဝါ စ ဗြဟ္မဏော ယံ အမေဟိ ကတံ ပုညံ သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသာရကံ သဗ္ဗေ တံ နုမောဒိတွာ သမဂ္ဂသာသနေ ရတာ ပမာဒရဟိတာ ဟောန္တု အာရက္ခန္တု ဝိသေသတော။ ပုစ္ဆာမိ မုနိံ ဗဟုဒ္ဓပညံ တိဏ္ဏပါရံဂတံ ပရိနိဗ္ဗုတံ ထိတတံ နိက္ကမ္မကရပနုဿကာမေ ကထံ ဘိက္ခု သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ ယဿ မင်္ဂလသမုဟတ ဥပ္ပါဒ သုဘိဏသ လက္ခဏဿ သော မင်္ဂလဒေါသ ဝိပ္ပဟိနော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ ရာဂံ ဝိနယေထ မနုဿေသု ဒိဗ္ဗေသု ကာမေသု စ ဘိ ဘိက္ခု အတိက္ကမ္မ ဘဝသ္မိဿ ဓမ္မာ သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ ဝိပိဋ္ဌိကတဝါန ပေသုဏာနိ ကောဋ္ဌံ ကတ္တရိယံ ဇဟေယ ဘိက္ခု အနုရောဓ ဝိရောဓ ဝိပ္ပဟိနော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ ဟေတဝါန ဘိယဉ္စ အဘိယဉ္စ အနုပါဒာယ အနိဿိတော ကုဟိသိ သံယောဇနီယေဟိ ဝိပ္ပမုတ္တော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ န သော ဥပရိသု သာရမေတိ အာဒာနေသု ဝိနည်း သန္တရာဂံ သော အနိဿိတော အနိညဏေယော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ ဝသသာ မနဿ စ ကမ္မုဏဿ အဝိရောဓသမ္မာ ဝိရိတဝါ ဓမ္မံ နိဗ္ဗာနပဓာဘိပတ္ထယာနော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ ယော ဝန္ဒတိ မန္တိ နုက္ခမေယ အကုဋ္ဌောပိ န သန္တိယေထ ဘိက္ခု လဒ္ဓပရဘောဇနံ န မိဿေ သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ လောဘဉ္စ ဘဝဉ္စ ဝိပ္ပဟာယ ဝိရတော စေတနာဘန္ဒနာ စ ဘိက္ခု သော တိဏ္ဍကထံ ကထော ဝိသလော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ သရုပ္ပံ အတ္တနော ဝိရိတဝါ နော စ ဘိက္ခု ဟိဉ္သေယ ကိဉ္စိ လောကေ။ ယထာ တထီယံ ဝိရိတဝါ ဓမ္မံ သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ ယဿနုသယာ နသန္တိ ကေစိ မူလာ စ အကုသလသမုဟတာ သေ သော နိရသော အနာသိသာနော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ အာသဝ္ခိဏော ပဟိနမာနော သဗ္ဗံ ရာဂပတံ ဥပာတိဝတ္တော ဒန္တော ပရိနိဗ္ဗုတော ထိတတ္တော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပဇေယ။ သုဒ္ဓော သုဒ္ဓဝါ နိယာမဓာတ်သည် ဝဂ္ဂဂတေသု န ဝဂ္ဂသာရိ ဓီရော လောဘဒေါသဝိနယပဋိဃံ သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပစေယ သံ သုဒ္ဓဇိနော ဝိဝုတ္တိစရော ဓမ္မေသု ဝသီ ပါရဂု အနေဇော သင်္ခါရနိရောဓ ညာဏကုသလော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပစေယ အတိတေသု အနာဂတေသု ဇာပိ ကပ္ပါတိတော အတိစ္စ ဝိသုဒ္ဓိပညော သဗ္ဗာယတနေဟိ ဝိပမုတ္တော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပစေယ အညာယ ပတံ သမစ္စ ဓမ္မံ ဝိဝတ္တံ ဒိသဝါန ပဟာနမာသဝါနံ သဗ္ဗုပဒိနံ ပရိက္ခယာနော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပစေယ အထဟိ ဘဂဝါ တထေဝ ဧတံ ယော သော ဧဝံ ဝိဟာရိတန္တော ဘိက္ခု သဗ္ဗသံယောဇနယောဂဝီတိဝတ္တော သမ္မာသော လောကေ ပရိပ္ပစေယာတိ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ္တံ သဗ္ဗေသု စက္ကဝါလေသု ယက္ခာ ဒေဝာ စ ဗြဟ္မဏော ယမ္မေဟိ ကတံ ပုညံ သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသာရကံ သဗ္ဗေ တ နုမောတေတဝါ သမဂ္ဂသာသနေ ရတာ ပမာဒရဟိတာ ဟောန္တု အာရက္ခသု ဝိသေသတော သာသနဿ စ လောကဿ ဝုဍ္ဓိ ဘဝတု သဗ္ဗဒါ သာသနမိဿ လောကဉ္စ ဒေဝါ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ သဒ္ဒေ ဟောန္တု သုခိ သဗ္ဗေ ပရိဝါရေဟိ အတ္တနော အနီဃာ သုမနာ ဟောန္တု အဝေရာ သုမနာ ဟောန္တု အဗျာပစ္စာ သုမနာ ဟောန္တု အသောကာ သုမနာ ဟောန္တု သဟ သဗ္ဗေဟိ ညာတိဘိ ကထံ ဒဿေ ကထံ သီလ ဥပသန္တော တိဥဿတိ တံ မေ ဂေါတမ ပဗ္ဗညုဟိ ပုဿိတော ဥတ္တမံ နရံ ဝေတတဏော ပုရဗေဒော ပုဗ္ဗမန္တမနိဿိတော ဝေမစ္စေ နုပသင်္ခေယော တဿ နတ္ထိ ပုရက္ခတံ ဧကော တဏော အသန္တာသိ အဝိကတ္ထိ အကုက္ကုသော မန္တပါဏီ အနုတ္တရော သဝေ ဝါသာယတော မုနိ နိရသတ္တိ အနာဂတေ အတိတံ နနုသောသတိ ဝိဝေက ဒဿိ ဖသေသု ဒိဋ္ဌိသု စ န နိယတိ ပတိလီနော အဂုဟကော အဘိဟာလု အမစ္ဆရိ အပကပ္ပော အစေဂုစ္စော ပေသုနေယေ စ နောယုတော သတိယေသု အနဿဝေ အတိမာနေ စ နောယုတော သ နော ပဋိပသန္နော စ ပဋိပန္နဝါ နသန္တော န ဝိရဇတိ လာဘကမျာ န သိက္ခတိ အလာဘေ စ န ကုပ္ပတိ အဝိရုဒ္ဓော စ တဏှာယ ရသေသု နာနုဂိဿတိ ဥပေက္ခကော သဒ္ဓဿတော န လောကေ မညတေ သမံ န ဝိသေသီ န နိသေယော တဿ နော သန္တိ ဥဿရာ ယဿ နိဿယနံ နတ္ထိ ညတဝါ ဓမ္မံ အနိဿိတော ဘဝါယ ဝိဘဝါယဝါ တဏှာ ယဿ န ဝိဇ္ဇတိ တံ ပျူမိ ဥပသန္တောတိ ကာမေသု အနဘိက္ခိဏံ ကထံ တဿ န ဝိဇ္ဇန္တိ အတ္တရိသော ဝိသတ္တိကံ န တဿ ပုတ္တပသဝော ခိတ္တံ ဝတ္တုံ စ ဝိဇ္ဇတိ အတ္တဝါပိ နိရတ္တဝါ န တသမိ ဥပလပ္ပတိ ယေန နံ ဝိဇ္ဇုံ ပုထုဇနာ အထော သမဏဗြဟ္မဏာ တံ တဿ အပုရက္ခတံ တသမာ ဝါဒေသု နေဇတိ ဝီတဂေဍော အမစ္ဆရိ န ဥဿေသု ဝတတေ မုနိ န သမေသု န ဩမေသု ကပ္ပန္နေတိ အကပ္ပိယော ယဿ လောကေ သက္ကံ နတ္ထိ အသဒ္ဓါ စ န သောသတိ ဓမ္မေသု စ န ဂစ္ဆတိ သဝေသန္တော တိ ဥဿတိတိ ပုရဗေဒသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ သဗ္ဗေသု စက္ကဝါလေသု ယက္ခာ ဒေဝါ စ ဗြဟ္မဏော ယမ္မေဟိ ကတံ ပုညံ သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသာရကံ Sabbetānumoditvā samaggасāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Kuto bahudhā kalahavivādā, paridevasokasahamisarā ca, mānātimānā sabbesu nāssa, kuto bahudhā te tadaṅkabyūhī. Bhiyā bahudhā kalahavivādā, paridevasokasahamisarā ca, mānātimānā sabbesu nāssa, massarayuttā-kalahavivādā, vivādajātesu sabbesu nāni, piyantu lokasmiṃ kuto nidānā, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā, ye samparāyā narasā honti, chandānidānā piyāni loke, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā, ye samparāyā narasā honti, chando nu lokasmiṃ kuto nidāno, vinicayā cāpi kuto bahudhā, koṭiṃ mosavijiṃ kathaṃ kathā ca, ye vāpi dhammā savanena vuttā, sātaṃ asātanti yamāhu loke, tamupanissayaṃ apahoti chando. Yuppesu disvā vibhavaṃ bhavaṃ ca, vinicayaṃ kuppaṭicchando loke, koṭo mosavijiṃ kathaṃ kathā ca, etepi dhammadvayameva sante, kataṃ katī ñāṇapadāya sikkhe, ñatvā pavutthā samanena dhammā, sātaṃ asātañca kuto nidānā, kesmiṃ asante na bhavanti hete, vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yametamadhaṃ, etaṃ me pabyūhi yato nidānaṃ. Phassa nidānaṃ sātaṃ asātaṃ, phasse asante na bhavanti hete, vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yametamadhaṃ, etaṃ te pabyūhi ito nidānaṃ. Phassa nu lokasmiṃ kuto nidāno, pariggaho cāpi kuto bahudhā, kesmiṃ asante na mammatamatthi, kesmiṃ vibhūte na bhūsanti phassā, nāmañca rūpañca paṭicca phasso, icchā nidānāni pariggahāni, icchāya santayā na mammatamatthi, rūpe vibhūte na bhūsanti phassā, kathaṃ sametassa vibhūtoti rūpaṃ, dukkhādukkhaṃ cāpi kathaṃ vibhoti, etaṃ me pabyūhi yathā vibhoti, taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññasaññī, na visaññasaññī, nopi asaññī, na vibhūtasaññī. Evaṃ sametassa vibhoti rūpaṃ, saññānidānā hi papañcasaṅkhā, yantaṃ apucchāma ākittayī ca no, aññātaṃ pucchāma tadiṃkabyūhi, ettāvatakaṃ vadanti heke. Yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse, udāhu aññāpi vadanti ito, ettāvatakaṃpi vadanti hete. Yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse, etaṃ paṇṇeke samayaṃ vadanti anupādisese kusalavadanā, ete ca ñatvā upanisitāti, ñatvā muni nissaye so vimaṃsi, ñatvā vimutto na vivādameti, bhavābhavāya na sameti dhīro. Kalahāvivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brāhmaṇo, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhitā sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhiparippasannaṃ, vicchikacchāya nānākusalaṃ vadanti. Yo evaṃ jānāti savidhidhammaṃ, idaṃ paṭikkhosamākevaliso. Evampi vicikicchitaṃ vivareyyanti, bālo paro akusaloti cāhu. Tisso nu vādo katamo imesaṃ. Sabbeva hime kusalā vadānā parassāse dhammamanānujānaṃ. Bālo mokkho hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunihīnapaññā. Sabbevime diṭṭhiparipassannā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivaḍḍhatā. Sansuddhapaññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño. Diṭṭhi hi tesampi tathā samattā. Na vāhametaṃ ṭhātiyanti brūmi. Yamāhu bālo mithu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimakāntuticchaṃ. Tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamāhu ticchaṃ ṭhātiyanti eke. Tamāhu aññe tucchamussati. Evampi vicikicchitaṃ vivareyyanti. Kathamā na ekaṃ samanā vadanti. Ekañhi ticchaṃ na dutiyaṃ atthi. Yasmiṃ pajāno vivaḍḍhe pajānaṃ nānā te ticchanicayaṃ ṭhunanti. Tasmā na ekaṃ samanā vadanti. Kathamā nu ticchāni vadanti nānā. Pavaḍḍhiyāte kusalā vadānā. Ticchāni suttāni bahūni nānā. Puttāhu te tekkamanussarati. Na heva ticchāni bahūni nānā. Aññatra paññāya nicchāni loke. Sakkacca diṭṭhesu pakāpayitvā. Ticchamussati dvayadhammamāhu. Diṭṭhesu te sīlavate mute vā. Ete ca nisāyā vimānadassī. Vinicchayedhatthavā pahassamaṇo. Bālo paro akusaloti cāhu. Yeneva bāloti paraṃ dahati. Tena tumāna kusaloti cāhu. Tayamātmanā so kusalo vadāno. Aññaṃ vimāneti tadeva pāva. Atirāsāradiṭṭhiyā so samatto. Mānena matto paripuṇṇamānī. Tayameva samamanasābhisitto. Diṭṭhi hi sā tassa tathā samattā. Parassāsehi vacasā nihīno tumo sahā hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ viragu hoti dhīro. Na koci bālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yāpi vadanti dhammaṃ aparādhā sotthimākevali te. Evampi diṭṭhiyā puthū so vadanti sandiṭṭhirāgena hi te viratā. Idheva sotthi iti vādayanti naññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puthū so nividdhā sakkāyena tattha daḷhaṃ vadānā. Sakkāyena vāpi daḷhaṃ vadāno kamettha bāloti paraṃ daheyya. Tayameva so medhakamāvaheyya paraṃ vadaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Vinicchayedhatthavā sayaṃ pamāya uṭṭhaṃ lokasmiṃ vivādameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni na medhakaṃ kuppati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe buddhānumodantu Sabbe yakkhā anumodantu, sabbe gandhabbā anumodantu, sabbe kumbhaṇḍā anumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, rakkhantu sabbadevatā. Ye keci me diṭṭhiparippatanā, idameva tiṭṭhanti vivarāyanti, tatheva te niddhamanvānayanti, atho pasattampi labhanti tathā. Appañji etaṃ na alaṃsamāya, duve vivādassa phalāni brūmi. Etampi dissamānā na vivādayetha, khemābhipassaṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci mahasammutiyā puthujjanā, tasā vā etha na upeti vidvā, anupayaso upayaṅgimeyya, diṭṭhe sute khantimakuppamāno. Tiluttama, saññamena husutthiṃ, vattaṃ samādāya upaṭiṭṭhase, idheva te khemathassa sutthiṃ, bahuppaṇītā kusalavaḍḍhānaṃ, tassesuddho sīlavato hoti, paverati kāmavirājayitvā. Pajāpattipattayī ca sutthiṃ, tathā vā hīno pavasaṅgarāmaṃ, sīlabbataṃ vāpi bhāyāsabhaṃ, kāmañca saveca na vecametaṃ, sutthiṃ asutthinti appaṭṭhāyāna, virato care santimanuggahāya, tamupanissāya jigujjitaṃ vā, athavāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ vā muttaṃ vā, uddhaṃ saraṃ suddhimanuṭṭhunanti, avītataṇhā te bhavābhavesu. Pattayamānassa hi jhāpitāni, paveritaṃ vāpi pakappitesu, chuddhupapāto idha yassa natthi, sakkena vereyyaguheṃ va jhāpe, yamāhu dhammaṃ paramanti eke, tameva hīnāni panāhu aññe. Tesoऽnuvādo katamo imesaṃ, sabbeva hi me kusalavaḍḍhānā, sakañhi dhammaṃ paripuṇṇamāhu, aññassa dhammaṃ pana hīnamāhu. Evaṃ vikaccaṃ vivaḍḍhayanti, sakaṃ sakaṃ samudhimāhu tisaṃ. Parasaccevaṃ pahīnena hīno, na koci dhammesu visesi asaṃ. Puthū hi aññassa vaḍḍhanti dhammā, nihīnadosamhi talamvaḍḍhānā, saddhammapūjāpi nesaṃ tatheva. Yattha pasassanti sakāyanāni, sabbeva dānā tatthiyā bhaveyyuṃ, suddhī hi nesaṃ pacchādameva, na brāhmaṇassa paraneyyapatti, dhammesu niccheyya samuggahitaṃ. Tasmā vivādāni upādivuttō, na hi tiṭṭhato passati dhammamaññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ, diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ, atha kicce kiñci tumbasadena adisitvā aññena vadanti suddhiṃ. Passa naro dekhati nāmarūpaṃ, disvā na vā ñassati tānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā, na hi tena suddhiṃ kusalā vadanti. Nivesavādī na hi supinayo, pakappitā diṭṭhi purakkhāya purakkharāṇo, yaṃ nisito tattha subhaṃ vadāno, suddhimato tattha tathāgatassa so, na brāhmaṇo gabbhamupeti saṅkhā, na diṭṭhisārī nāpi ñāṇabandhu, ñatvā ca so sammutiyo puthujjanā, upekkhati uggahananti maññe. Visesagattāni munindā loke, vivādajātesu na veghasārī, santo asantesu upekkhako so, anuggaho uggahananti maññe. Pubbā dve hitvā nave akupphaṃ, na santaguṇopi nivesavādī, သ ဝိပ္ပမုတ်တော ဒိဋ္ဌိဂတေဟိ ဓီရော န လိမ္ပတိ လောကေ အနတ္တဂရဟိ။ သ သဗ္ဗဓမ္မေသု ဝိသေနိဗ္ဗုတော ယံ ကဉ္စိ ဒိဋ္ဌံ ဝါ သုတံ မုတံ ဝါ သ ပါဏပါရော မုနိ ဝိပ္ပမုတ်တော န ကပ္ပိယော နူပရတော န ပတ္ထိယောတိ။ မဟာဗျူဟသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ သဗ္ဗေသု စက္ကဝါလေသု ယက္ခာ ဒေဝါ စ ဗြဟ္မဏော ယံ မေဟိ ကတံ ပုညံ သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသာရကံ သဗ္ဗေ တနုမောဒိတွာ သမဂ္ဂသာသနေ ရတာ ပမာဒရဟိတာ ဟောန္တု အာရက္ခာသု ဝိသေသတော။ သာသနဿ စ လောကဿ ဝုဍ္ဓိ ဘဝတု သဗ္ဗဒါ။ သာသနံ ပိ စ လောကဉ္စ ဒေဝါ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ။ သဒ္ဓိံ ဟောန္တု သုခိ သဗ္ဗေ ပရိဝါရေဟိ အတ္တနော အနီဃာ သုမနာ ဟောန္တု။ အဝေရာ သုမနာ ဟောန္တု။ အဗျာပဇ္ဇာ သုမနာ ဟောန္တု။ အရောဂါ သုမနာ ဟောန္တု။ အသောကာ သုမနာ ဟောန္တု သဟ သဗ္ဗေဟိ ညာတိဘိ။ သာသနဿ စ လောကဿ ဝုဍ္ဓိ ဘဝတု သဗ္ဗဒါ။ သာသနံ ပိ စ လောကဉ္စ ဒေဝါ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ။ သဒ္ဓိံ ဟောန္တု သုခိ သဗ္ဗေ ပရိဝါရေဟိ အတ္တနော အနီဃာ သုမနာ ဟောန္တု။ အဝေရာ သုမနာ ဟောန္တု။ အဗျာပဇ္ဇာ သုမနာ ဟောန္တု။ အရောဂါ သုမနာ ဟောန္တု။ အသောကာ သုမနာ ဟောန္တု သဟ သဗ္ဗေဟိ ညာတိဘိ။ ပုစ္ဆာမိတံ အာဒိဿ ဘန္ဓု ဝိဝေကံ သန္တိပဋိဿ မဟေသီ။ ကထံ ဒိသဝါ နိဗ္ဗာတိ ဘိက္ခု အနုပါဒိယာဏော လောကသမိံ ကိဉ္စိ။ မူလံ ပဗ္ဗဇ္ဇသင်္ခါယ မတ္တံ အသမီတိ သဗ္ဗမုပရုန္ဒေ။ ယာ ကာစိ တဏှာ ဣဇတံ တာ သံ ဝိနယာ သဒ္ဓါသော သိက္ခေ။ ယံ ကိဉ္စိ ဓမ္မမဘ္ဘိဇိညာ ဣဇတံ အထဝါပိ ပဟိတ္တာ န တေန ဓမ္မံ ကုဗ္ဗေထ နဟိသာ နိဗ္ဗုတိသတံ ဝုတ္တာ။ သေယော န တေန မည္ညေယ နိသေ္ယော အထဝါပိ သရိက္ခော ဗုဒ္ဓော အနေကရူပေဟိ နာတုမာနံ ဝိကပ္ပယံ ဒိဋ္ဌေ။ ဣဇတံ မေ ဝုပသမေန အညတော ဘိက္ခု သန္တိ မေသေယ။ ဣဇတံ ဥပသန္တဿ နတ္ထိ အတ္တ ကုတော နိရတံ ဝါ မဇ္ဈိ ယထာ သမုဒ္ဒဿ အူမိ နော ဇာယတိ ဌိတောတိ။ ဧဝံ ဌိတော အနေဇဿ ဥဿတံ ဘိက္ခု န ကရေယ ကုဟဉ္စိ။ အဂိတ္တယိ ဝိဝတစက္ခု ဘဂီဓမ္မံ ပရိဿယ ဝိနယံ ပဋိပဒံ ဝဒေဟိ ဘဒ္ဒန္တေ။ ပါတိမောက္ခ အထဝါပိ သမ္ဗရေ စက္ခုံဟိ နေဝ လွန်းလသာ ဂါမကထာယ အာဝရယေ သောတံ။ ရသေသ နာနုဂိဇ္ဈေယ န သ မမာယေထ ကိဉ္စိ လောကသမိံ။ ဖသေန ယထာ ဗုဒ္ဓဿ ပရိဒေဝံ ဘိက္ခု န ကရေယ ကုဟဉ္စိ။ ဘဝဉ္စာ နာဘိဇ္ဈိယ ဗေရဝေသု န သံပဝေရေယ။ အန္နာ န မထော ပါဏာနံ ခါရဏီယာ န ထောပိ ဝဋ္ဌာနံ လတ္တာ န သန္တိဋိံ ကယိရာ န သ ပရိတသိတ္တာနိ အလဘမာနော ဇာယိ န ပါဒ လွန်းလသာ ဝိရမေ ကုက္ကုဿာ န ပမဇ္ဈေယ။ အထာသနေသု သယနေသု အပ္ပသတ္တေသု ဘိက္ခု ဝိဟရေယ နိဒ္ဓါ န ဗဟုလီကရေယ။ ဇာဂရိယံ ဘဝေယ အာတာပိ တန္တိံ မာယံ ဟသံ ခိတ္တံ မေထုနံ ဝိပ္ပဇဟေယ သ ဝိဗူသံ။ အထပ္ပနံ သုဗ္ဗိနံ လက္ခဏံ နော ဝိဒဟေ အထောပိ နက္ခတ္တံ ဝိရုတ္တဉ္ဇာ ဂဗ္ဗကရဏံ တိကိဿံ မာမကော န သိဝေယ။ နိန္ဒာယ န ပဝေသေယ န ဥန္နမေယ ပသန္တိတော ဘိက္ခု လောဘံ သဟ မစ္ဆရိယေန။ ကောဋံ ပေသုနိယဉ္ဇ ပဏုတေယ ကယဝိက္ခယေန ဒိဋ္ဌိယ ဥပဝါဒံ ဘိက္ခု န ကရေယ ကုဟဉ္စိ။ ကာမေသ နာဘိသိစ္ဆေယ လာဘကမျာဇနံ န လဘယေယ န သ ကတ္ထိတာ သိယာ ဘိက္ခု န သ ဝါပံ ပယုတ္တံ ဘာသေယ။ ပဂ္ဂဗိယံ န သိက္ခေယ ကထံ ဝိဂ္ဂဟိကံ န ကထယေယ။ မောသဝဇ္ဇေန နိယေထ သမ္ပဇာနော သ ဌာနိ န ကယိရာ။ Atha vijitena paññāya sīlabalena neyyamatimaññe. Sotavā rupassito bahuṃ vassaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ parussena nena paṭivijjhā na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammampaññāya vijitaṃ bhikkhu tathāgato sikkhe. Santi nibbutiṃ ñatvā āsane gotamassa nappamiccheyya abhibhūhito anabhibhūto sakkhidammamānītiha vadassi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamādo sadā namassā manusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yāmehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ sabbetānumoditvā sabbaṃ sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, arogā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe nāgānumodantu, sabbe yakkhānumodantu, sabbe gandhabbānumodantu, sabbe kumbhaṇḍānumodantu, sabbe bhūtānumodantu, sabbe sattānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, rakkhantu sabbadevatā.